Us out on stage. Hi guys! Hey. Hello. My name is Naoki Yoshida, producer of Final Fantasy 16 and And I'm Michael Christopher Koji Fox, the localization director on Final Fantasy 16. yeah, it's okay. I didn't say 14, 16. X, V, I 皆さん、パックスイースト2023のファイナルファンタジ Hello. ー16のパネルにようこそお越しくださいました。 All right, welcome everyone to the Final Fantasy 16 panel at PAX 2023. それからですね、世界中の、ゲームファンの皆さん、ライブストリーム見てくれてると思います。ライブストリームも皆さんありがとうございます。 All right, and thank you everyone watching from around the world on our live stream. Hello. 今日は Yes, You Can Bet a Torgal というタイトルでファイナルファンタジー16についてお話ししていきたいと思います。 And as you know, today's panel, Yes, You Can Pet the Torgal, is going to be all about Final Fantasy 16. まあ時間がね60分と限られてるんでどんどん行こうと思います。 Yeah, we Hello. only have about an hour today, so we'd like to get started right away. 今日3つ、お伝えしていきます。1つ目、ファイナルファンタジー16の開発チーム簡単にだけご紹介させてもらいます。 All right, today's panel, we're going to cover three main topics. The first off, we're going to meet the development team for Final Fantasy 16. はい。それから、ファイナルファンタジー16とは改めてどういったゲームなのか、Hello. まあ、プレゼンテーションしながら世界初公開のちょっと動画トレーラーではないですけど動画も使いながら、ご紹介していきたいと思います。 All right, and then next up, we're going to talk about a little bit about Final Fantasy 16, the game itself. For some of you, it's going to be just like a recap, but we've got a lot of new content, never before seen videos that we're going to be showing you as well. そして最後3つ目なんですが、先月から2月下旬に我々最初のメディアツアーワールドメディアツアーを1回目やったんですけどそこでたくさんの、バトルに関しての情報を出させてもらいました。 All right, and so for our third section, we're going to be talking a little bit about the media tour that we had in the end of February last year and some of the questions that arose during that tour. その中でもちろんたくさんのポジティブなフィードバックいただいたんですがそれでもちょっとこういうとこどうなってるのっていう疑問いくつか出てましたのでプレイヤーの皆さんそれからゲーマーの皆さん、ファンの皆さんの疑問点を今日解消するためにフォローアップをさせてもらいます。 And after that media tour was over, we got a lot of positive feedback about the game, but there are still a lot of questions that people had. So we want to spend some time at the end of our panel today to answer some of those questions. その中でですねここに PS5 があるので実際に、ゲームを動かしてみようかなと思います。 And of course, we have a PlayStation 5. This is not just for looks. We're actually going to be using this PS5 today and showing you some actual in-game footage. ただ一応ファイナルビルドではないので何かあっても多めに見てください。 All right, and again, we just want to make sure that you know it's not the final build, so there may be some bugs. So please forgive us if something happens, but it should be good. It should be good. It should be good. It's good. It's good. Maybe. Okay. ではぜひ皆さん最後までリラックスしてご覧いただけると嬉しいです。 All right, so everybody relax and let's start the show. He looks like some Bond villain. I can pet the Torgal. You can pet the turtle. さあではすいません最初、コアメンバーちょっと紹介させてもらい All ま right, す。 let's start a little bit by meeting the team. 今回ファイナルファンタジー16開発を担当しているのが第3開発事業本部ファイナルファンタジー14とか11とかそれからドラゴンクエストビルダーズなど数は少ないですが、こだわったゲーム開発してきました。 All right, so as most of you know, development on Final Fantasy 16 was handled by Creative Business Unit 3. Our team's past titles include the MMORPGs Final Fantasy 11, Final Fantasy 14, as well as the Dragon Quest Builders series. Again, what we lack in quantity, we hope to make up for in quality. はい、そんな中で今回開発の主力メンバーちょっと並べてみました。 As for our core Final Fantasy 16 dev team members, 一生懸命綺麗に並べてくれたんですけどただ顔色の悪いおじさんが並んでる絵になりました。 I mean, we had our promotional team do the best to make us all look stylish and handsome, but there's really only so much you can do with Photoshop. So
This is not black and white. We are really this gray and lifeless. 俺も朝見たらこう目の下クマすごかっ You た got really, yeah, under your eyes, the black. Oh man, every ま morning. あ、もちろんね日本の開発チームには若いスターもねたくさんいるんですが、まあ、指揮を取ってるのはゲームが大好きなこういったちょっとおじさんたちですよというのだけ覚えておいてください。 All right, again, that's not to say we don't have a lot of younger people on the team. We do. It's just that leading up the team are these old guys. So. はい、もうこれぐらいにしておき All ま right, しょう。 that's enough of the introductions about the team. Let's move on. はい、で改めて「ファイナルファンタジー16」ちょっと紹介させていただきます。 All right, so next we're going to talk a little bit about the game itself. ファイナルファンタジー16皆さんもちろんご存知の通りだとは思うんですけど35年の、長寿フランチャイズであるファイナルファンタジーシリーズの最新作そして16作目のナンバータイトルがこの16になります。 So again, what is Final Fantasy 16? Well, Final Fantasy 16 is the newest numbered title in the Final Fantasy series, a storied franchise with over 35 years of history. で最近、若いジェネレーションのプレイヤーの方ファイナルファンタジーシリーズよく分かんない遊んだことないんだよねという方、まあ、16作目なのでどうしてもこう1から遊ばなきゃいけないのかなというふうに思う人もいるかもしれないんですがファイナルファンタジーシリーズ必ず独立した物語世界観キャラクターを持っているので安心して初めて遊んでいただくファイナルファンタジーにこの16、チョイスしてもらえるので、ぜひですね今まで遊んだことのないという人はこの16ぜひ注目していただきたいです。 All right, and so what is it that makes this Final Fantasy series unique? Is that, however, despite the fact that the titles are numbered, each one is independent from the others. It features its own story, its own characters, its own systems, and its own feel. And Final Fantasy 16 is no different in that sense. And so it should be just as accessible to a newcomer to the franchise as it is to a longtime fan. Players will not need to play any of the games before this to fully enjoy Final Fantasy 16. But of course, it's okay if you do. さあではこの「ファイナルファンタジー16」我々開発チーム4つの、ポイントをこだわって作ってきました。 So one thing that we've talked about repeatedly is how we built this game on 4 pillars. その1つ目、まずはストーリーです。 So first and foremost of those pillars is story. 今回「ファイナルファンタジー16」ではシリーズ原点回帰としてハイファンタジーの世界で、奥の深い物語、それから謎、政治的な要素たくさん、詰め込んで若い世代のプレイヤーから、まあ、僕今年50歳ですが僕のようなおじさんゲーマーまで全ての年代の人に、楽しんでもらえるストーリーを一生懸命作ってきました。 So with Final Fantasy 16, it's always been our aim to bring back the series to its high fantasy roots, exploring these complex themes such as justice and values, while weaving a deep and sweeping narrative complete with politics, conflict, and intrigue. We wanted to create something that would not only resonate with a younger generation of players just stepping out on their own, but also with older players like me. I'm going to be 50 years old this year, and we already know how harsh the real world can be. そして2つ目、もちろんそのストーリーを彩るキャラクターこだわってきました。 And our second pillar is our characters. キャラクターはですね今回国のすべてそして愛する弟を失ったクライブ・ロズフィールドという男の復讐から物語幕を開けますがさまざまな登場人物価値観それから脅威、いろんなものがこうぶつかり合って群像劇のように、キャラクター描かれていきます。ぜひご注目ください。 All right, while our main focus of Final Fantasy 16 is, and the narrative is fixed upon Clive Rosfield as he seeks vengeance for the loss of his nation and his family, our game features a vast ensemble cast of compelling characters, each unique in their own backgrounds and motivations. And their stories, players will watch unfold around Clive's in this veritable clash of wills. そして3つ目やはりシリーズ期待されるのがグラフィックス。今回はプレイステーション5のパワーを使ってですね、現在僕らができうる限りの、グラフィックスクオリティ追求してきました。 And of course, we cannot forget graphics. Our team has worked very hard to create this unparalleled visual experience that's only possible with the power of the PlayStation 5. You are Square Enix? I'm Square Enix, not Sony. Not Sony? Not Sony. Oh, it's okay. We love you, Sony. The power of the PlayStation 5. そして4つ目、バトルシステムになります。 And finally, and possibly most importantly, is our battle system.
今回は特にですねシリーズ初のチャレンジとしてリアルタイムのアクションバトルというところに、ものすごくこだわって作ってきました。And so our dedication has been to create this exciting combat system that, for the first time in the series, introduces full real-time action combat. 特にですね今回召喚獣にフィーチャーした召喚獣同士の激突を描いた召喚獣合戦、これら全ての要素でまるでハリウッドの超大作映画をその手でプレイしているような感覚をぜひお届けしようと思ってます。Players will get to experience this thrilling summon versus summon battles, which put Clive in control of an icon of his own to carry out battles on a massive scale. The Final Fantasy series has long been described as a cinematic experience, but now we can truly liken this to actually playing an Hollywood action blockbuster. では喋ってばっかりだと飽きるのでこの4つのピラーまとめてダイジェストでカットシーンだったりバトルだったり召喚獣バトルだったりいろんな要素を入れた、動画用意してますのでご覧いただこうと思います。Alright, but talk is cheap, so we've prepared a short video of captured in-game footage showcasing the 4 pillars. Let's start. I only stand here today because of Joshua. 13 years I've waited for this chance. I've slept in filth, drunk from a gutter, killed more men than I can count. Not this time. Ready, my lady? Ready.ありがとうございます。Thank you。まあ今日のパネルまだまだビデオをご用意してますので、ぜひ最後まで楽しんでいってください。And that is not the only video we're going to be showing you. We have many more videos to be showing you today, so please look forward to them as well. 今見ていただいたような、シーンすべて、リアルタイムに描いておりますし、ローディング画面一切ありませんので、ジェットコースターのような体験をお届けしていきたいと思ってます。And everything you saw here, this is not pre-rendered. This is all running in real time in engine. It is a veritable roller coaster ride of a game. では続いてちょっと世界観、触れていきたいと思います。All right, next we'd like to talk a little bit about the world. 今回 6E の物語の舞台バリスゼアといいます。5つの国家と1つの自治領で構成されています。All right, so the realm of Valisthea is made from 5 different nations and 1 neutral city-state. このバリスゼアには巨大なマザークリスタルと呼ばれる存在がいくつか点在しています。これは、現実の世界でいう油田のようなものだと覚えておいてください。So across the realm can be found the mother crystals, these towering well springs of life and magic around which civilization thrives. One might think of these as oil fields. そのマザークリスタルから溢れ出るエーテル、これが石油のようなものですね。人々はそのエーテルを使って暮らしていたんですが、いよいよそのマザークリスタルから溢れ出るエーテルが枯渇し始めたというところから物語は始まっていきます。And these oil fields, these mother crystals, are where the realm gains its energy that powers their everyday lives, the ether, which can be compared to oil. And so
this resource, however, proves to be finite, and because of that, this bitter struggle arises amongst the nations over control of what little remains. 結果、マザークリスタルを奪い合う戦乱の時代が訪れるということになります。And that brings us into the current age of war and strife. では続いて動画もう一本いきましょう。All right, and we have another video that's going to showcase our areas. ここではですね、この冒険の舞台バリスゼアをいろんな地域ウォークスルーでまとめてありますのでご覧いただきましょう。And so we're going to be showing some of the areas that are available for exploration in Final Fantasy XVI with this short walkthrough video. Let's begin. ありがとうございます。 Thank you very much. 今ご覧いただいた映像すべて、カットシーンなどではなくプレイヤーの皆さんが主人公クライブ・ローズフィールドを、実際に赴き、探索しバトルをするエリアになってます。 And again, what we just showed you is these are not cutscenes. These are all areas that Clive will be able to go to and explore and have battles. ぜひですねこの16の世界バリスゼアの、世界を冒険するのを楽しみにお待ちください。 And again, we hope you have fun exploring the world and hope you look forward to it. 続いてセクションとして進むのが、キャラクター特にファイナルファンタジー16の世界で非常にユニーク現実と違うのが召喚獣そしてドミナントという存在になります。 All right, next we'd like to shift focus to our characters, specifically the dominants, these wardens of the elements and the keepers of the icons that play such a central role in our narrative. このバリスゼアの世界には召喚獣という圧倒的な力を持った存在がおり、20メートルほどのものから、全長120メートルのような巨大なものまでさまざまに登場してきます。 But what are the icons? The icon is a Final Fantasy XVI name for what fans of the series will know as the summons, these mythical, giant, magical beasts of legend, capable of taking out entire nations if not kept in check. In Final Fantasy XVI, their size ranges from 60 feet to over 350 feet tall. そしてこの巨大な召喚獣をその身に宿し、人でありながら召喚獣へと変身していくそんなキャラクターのことをドミナントと呼んでいます。 But unlike other Final Fantasies, Final Fantasy 16's icons are not summoned, but it is the dominants who literally become the icons themselves. このドミナントたち国によっては、非常に敬られている場合もありますが、奴隷のように兵器のように扱われるなど国によって扱いが様々に違います。 But icons are not just about battle. In Final Fantasy XVI, we deeply explore the backgrounds of each one, and we find that their fates vary greatly based on where they reside. Some are revered as heroes, while others are forced to fight and are treated as slaves. この召喚獣の力を宿したドミナントたちの、葛藤とか理想とか、
苦悩、そういったもの、価値観も含めてそういったもののぶつかり合いが、16のドラマ性の一つとなっています。Again, one of our central points of our narrative is going to be learning what drives these dominants. What are their aspirations and what are their desires? Why are they fighting and what are they fighting for? ではここで、主人公のクライブ・ローズフィールドを紹介させていただきます。Right, now let's take a quick look at our main protagonist, Clive Rosfield. 今回物語の主人公クライブ・ローズフィールドと言いますが、こちらねスクリーンショットご覧いただくと分かるように、今回物語はクライブの少年期、青年期、壮年期、この3つの時代を壮大に描いていきます。And so, our story in Final Fantasy 16 follows Clive Rosfield through 3 important stages of his life. As you can see here from the left, his teens, his 20s, and his 30s. クライブ自身がどういったキャラクターなのかというのを皆さん自身、プレイヤー自身がしっかり、理解するためにも、彼の少年期からじっくり追うことでですね、彼の考え方とか、そういったものが理解できるようにゲームデザインされています。By experiencing firsthand these events that shape and mold Clive, we can better understand, the player can better understand what it is that motivates him and why he eventually becomes the person that he does. 物語の序盤、このクライブはその弟を殺された復讐というものに取りつかれた状態で始まります。その旅路がどんな結末を迎えていくのか、ぜひ、皆さんの手でお確かめいただければと思っています。Our story starts with Clive obsessed in his pursuit of revenge for the loss of his brother. But across his journey, that will slowly change through chance encounters that ultimately open his eyes to a whole different world. ただですね、もちろんこのちょっと孤独な男クライブですが、彼にはこのね、心強い相棒のトルガルがいます。But Clive is not alone in his journey, and is accompanied by his faithful hound, Torgal, who in addition to being soft and lovable and such a good boy, is fiercely loyal and a deadly fighter. He's a good boy. Such a good boy. Oh. というわけでですね、ぜひこのトルガルの活躍にもご注目ください。So yes, the story is not only about Clive, but it's Torgal's story as well. そして何より今回我々、大きな挑戦をしてきた、コンバットシステムですが、2大要素をご紹介していきます。All right, and finally, let's talk a little bit more about our twin-tiered battle system that I mentioned before. まず1つ目がクライブ自身がさまざまな召喚獣の力を得て召喚獣アビリティを駆使して戦う召喚獣アクションというものがあります。So Final Fantasy 16's combat can be split up into two different types. The first being player versus enemy battles, in which Clive himself fights against creatures using a customizable combination of unique and powerful iconic abilities acquired from the different icons he meets along his journey. このアイコン、召喚獣アクションですが、プレイヤー皆さんの手で、新しいアビリティを取得したり成長させたり強化することができますので、ぜひ自分ならではのクライブをカスタムしていくというところもぜひ楽しんでいただければと思っています。Many different abilities can be learned, and upgraded and customized in a way that's going to match each player's play style. そしてもう一つ大きなバトルの柱、先ほどから紹介している召喚獣同士が激突する召喚獣合戦になっています。And our second type of battle are the icon versus icon battles, in which Clive himself becomes an icon to clash with other icons. この召喚獣合戦、そのシチュエーション、召喚獣同士の戦いにおいてさまざまなシステム、いろんなゲームデザインを用意してあります。なのでかなりユニークなゲーム体験になっているのではないかなと思っています。These unique massive scale encounters are all created from the ground up to have this unique feel to each of them, that it's not going to be the same every time. ではここでまずはじめにそのクライブ自身の召喚獣アクションの一部をぜひ動画にまとめましたのでご覧いただきます。召喚獣バトルはまた後で触れていこうと思います。Okay, so next up, we have a video that's going to showcase the first type of battle, the one that showcases Clive's iconic abilities. As for the iconic clashes, we have another video for later in the presentation. So let's watch this first one on iconic abilities.
ありがとうございます。 Thank you very much. まだまだ、クライブの召喚獣アクションのコンビネーションありますので、この後のね今日だけじゃなくて、情報公開でももっと凄まじいコンビネーションアクションもねご覧いただく機会作っていこうと思いますので楽しみにしていてください。 All right, and again, what you saw in this video is only a fraction of the different type of combinations that are available and achievable through our unique system. And so we hope to release more of that information in the near future. ではここからはですね、先月やった1回目のメディアツアーの、皆さんからいただいているコメントなどのフォローアップをしていきたいと思います。 Okay, and so one might think that what we've shown you might be enough to satisfy the masses, but no, there are still questions, and so we understand it with all the information out there. It can be sometimes be hard to find all the answers. We did our media tour, but there's still a lot of questions, so we want to touch on a few of those today. ちなみにこのスクリーンショットに出ているキャラクター結構重要なキャラクターだったりします。 Oh, yeah, the character that you see up here, this old man, he's actually a very, very important character in the game. そうバリス勢ロアをねめちゃくちゃ詳しく語ってくれるコージみたいなキャラクターなので。This is actually the Valstian lore master, and he knows all about the world. Yoshida-san kind of compared him to me. Yeah. Aw, thanks. そんなロアマスターに今日こんなあたり、答えてもらいます。 And so these are the type of questions that we had asked of us. 笑うところですよここ。 Yeah, I think so. さあこういうところを安心していただくために皆さんにぜひ実機も使いながらフォローアップしていこうと思います。 Again, so we would like to answer all of these burning questions, and we're going to be doing that here today using the power of the PlayStation 5. さあまず一つ目こちらです。 All right, so let's start with this one, or these two, to be specific. 画面暗くないかマップ狭いよねって。 Yeah, we got a lot of this. Why is it so dark? Why the area is so small? いや No. Slow down please. Okay? Slow down please. Okay? 当然暗いだけでも狭いだけでもない。 That's right. It's not all dark. In the game, the areas aren't all small. でなんでこうなったかというとちょっとメディアツアーにはやっぱり今回「ファイナルファンタジー16」リアルタイムアクションそのバトルをやっぱりメディアの皆さんに大丈夫ですよすごいいいアクションゲーム作りましたよという部分を触ってもらうために、選んだステージがちょっと夜のステージだった。 Okay, and so one of the biggest question marks about Final Fantasy XVI has always been the switch to the full real-time action controls. And so the media tour was set up to be an opportunity to showcase our new battle system and controls. And it just turns out that the area that we chose for that happened to be a dark area. いやもっと明るいエリアにすればいいじゃない。 And then what's like, then why didn't you choose a brighter area? 一番最初に出来上がったステージだったの。 It's because this is the stage that we had completed first and it was the most ready. Sorry. いや僕だって明るいステージでやりたかった。 Yeah, I mean, we wanted to do it in a brighter stage. でも幸いメディアの皆さんにはものすごくねバトルしっかり触っていただけて素晴らしいレポート書いていただいたのでぜひねまだご覧になってない方はそのバトルのレポートご覧いただきたいです。 But again, the media feedback, other than that it was pretty dark, was actually really, really good. And so if you haven't checked out those interviews yet and the media reports on their impression of the battles, please check those out. ではプレイステーション5を使ってじゃあ実際そんなに暗くないよっていうのとマップ結構広いのもたくさんあるよというのをご紹介したいと思います。 So again, to prove to you that the game isn't all tight quarters shrouded in everlasting darkness, let me whip out the old PS5 to show you one of our more larger explorable areas that we call fields. Right here. じゃあ行きましょう。 All right, let's switch the screen to the PS5. There. 止まってない。よかっ Okay, た。 it's not froze. It didn't freeze. It didn't freeze. 今ポーズかけておいたんで。 We pause it. Now we're gonna unpause. Here we go. Wait a minute. Wait. Controller. I just want to show. Look. This is not a video. Okay. あんなかっこ悪い動きしないでくれるかな。 I'm sorry. Yeah, I made Clive look bad in that, but you know, I had to show you it was real.
まあ、バリスゼアの世界、これフィールドと呼ばれる、まあ、大体2キロ ×2 キロ四方のエリアになりますが、かなりね広いマップっていうのももちろん用意されてます。 So again, we do have these very open, spacious areas. This one happens to be, again, about 2 kilometers by 2 kilometers in size. でちょっと進んでみましょうか。 All right, let's head over this way. でまあこれ普通のハイファンタジーの世界にはね存在しないオブジェクトですが、こちら1500年前に存在していたと言われる空の文明と言われる謎のね、古代文明の遺跡が各所に点在しています。 Again, we mentioned before that the game is high fantasy, but everywhere in the world you're going to see these type of old relics from an ancient civilization, which we call the Fallen, which existed up until about 1500 years ago. で実際このフィールドの中にはこうやった、人々がね集まってキャンプなどが、開かれていたりします。 And of course, in these large fields, it's not just places for battle, but you also have towns and encampments as well. まあこういったところも基本は全くロードなし、シームレスにも全部進んでいきます。 And as you see, it's all seamless from field into town. Dynamic conversations. であんまり進むと、ストーリーが進んでしまってスポイラーになるので、Oh, yeah. ワールドマップの紹介をしようかな。 Okay, yeah, we can't go any further. It's about 145 more yards to the next part, and we can't show you that, so we're going to stop here, and we're going to show you the world map. ファイナルファンタジー16ですが、このようにワールドマップというものが存在しています。 So with Final Fantasy 16, we have this world map, and these are the areas that you can explore. で実際にプレイヤーの皆さんは物語を進めていくとこのワールドマップに、行けるエリアというのがどんどんアンロックされていきます。 And as you proceed through the story, you'll be unlocking more and more areas that you can visit. で基本的には物語ストーリーを進めるためには新しくアンロックされた場所で、まあ、バトルをしたり物語の展開が起こったりするんですけど、もちろんそれに従わずに他のエリアに行ってアイテムを取ってきたり、モブを探したりそういったことも自由にプレイできるようになってます。 And again, of course, players can choose to, again, follow the main scenario along when you unlock new areas, or you can go back to the areas that you previously visited to have battles or search for items and just explore. じゃあ実際どれぐらいでエリアチェンジするのか試してみようか。 All right, and now we're going to show you what it's like to actually travel to an area and how much loading time there is. 怖いな。 And here we go. 1, 2, 3, 4ぐらいですね。 All right, here we are. Boom. まあダウンローディング出さなくていいよっていうギリギリぐらい。 That's right. Yeah, it's just short enough that we don't have to put a now loading symbol on the screen. まあではちょっとここで、その RPG 的な要素をちょっとだけご紹介するのにセーブデータ変えます。 All right, so next up, I want to show you a different type of area, an area that has a little bit more of our RPG elements in Final Fantasy 16. So we're going to have to switch our save data. あ、1個忘れてた。 Oh, we forgot something. 今日はライブストリームも 2K の配信らしいので、今回はですねここにあるパフォーマンスモードと、グラフィックスモードありますので、2K のフレームレート優先のモードで、プレイをしております。 Okay, so as you can see here, we have two different game performance modes. One that focuses on graphics and 4K graphics, and one that focuses more on frame rate. Because our stream today is in 2K, we've decided to do the frame rate performance mode. 基本的にいつでも好みで変えていただけるので、まあ、グラフィックス最優先で遊びたいよという方はグラフィックス選んでいただいて、もうアクションゴリゴリに、行くんだという方はフレームレートで遊んでいただければと思います。 But as you can see here, this can be changed at any time during gameplay. You can go from back and forth between frame rate and graphics at any time you want. So match it up with your playstyle. If you're more into the action in that frame rate, choose that frame rate mode. If you just want the beautiful experience, feel free to go with the graphics. では All right, so let's load. that pixel. なんだろうね、なんだろうね、別のデータを読みます。 Okay, let's go to the next data, and here we are. 早いですよね。 That was it. Very quick. Yes.
こちらがですねクライブ青年期に訪れることになるシドルファスが組織している組織のアジトになります。 All right, so next up we have an area that's called the Hideaway. And this is